Nabonchauvin nilhah pha. Nilhah pha eipeu Pathen ithangvah uvin. Chujongle camp ikiman nau abul a kona ale geija Pathen umpina ichan uva, tuni nilhah a jong tuchung camp a dinga sermon anunung pen seithei dinga phat hoi phat pha imu jeh uvin, masapen in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuchung kiloikhomnauva hin Pathen lungsetna jalin boina tamtah ho jong umthei hijongle itoh pouve tin ila nom uvin, houbung sunga minu mipa u le nao tamtah in jong keiho speaker ho hi ngailutna neitah in neijen uvin, vangpha akikisa lheh jengin, nathilpha bol u Pathen in ale jat jat a malsomna napeh diu akikinem jingin, chule leiset a ahi deh in Kuki Baptist Convention sung le eiho lah hin Pathen jal a manchah thei dimset a um hijongle, ngailutna jal a atumbeh a keiho loicha kahung pankhom theiu jong vangpha kakisa thou kit uvin, hiche banjom in tuchung a hin Church Pastor pa hin, Board of Deacon ho hin, minu mipa, nungah gollhang, ateh akhang nabonchauvin, tuchung program iman nauva nangailut nau kachan jeh uvin, speaker ho jouse thalhengin, keihon jong kipa thu kaseiuvin, kangailut nau, kaja nau, kakipana jal uvin salam kahin peuvin ahi. Pastor pa hi Shalom Theological Seminary a teaching ahin bol a, chulai hung ahin, kahet khel lou a le, lha themcha sunga um jong ahin, Pathen in program chom chom apen. Pastor ho jong hi, i program tu kibang lou ahin. Mi kimkhat hi gamgi a che a, houbung a che le, program, mou lhah ding, mou gop ding, jubilee, song, houin thenso, jat chom chom hi dimset in aumin. Mi kimkhat hi ache a le khatcha jong umlouvin aum thei jin ahi. Chulai lah chun pastor pa jong hi ahung na hin Pathen in program chom chom apeh ham tin kagelin, Pathen in mapui jingin tin, kei le Reverend Lamkhogin vang hi kahet khel lou le, hiti ho behseh langa bachun kaha kiman lhonin jong kahe khapon. Singngat na kum thum kaga umin, kahung doh konin ehbuh khat kahin thenson. Ahi chu chu ahi jengin. Ahi jong chu KBC ho a jong hilou lai. Singngat na inkote ho, Mangmuan Zou, aman taona mol khat akoi a, Singngat khopi a pastor sese chanvo khat khat apeh le, gate thenso loi, mol thenso loi, cabin thenso loi tia apeh le, kei chu ehbuh kahung chang khan. Program kamu chun, Ponkho min koma ehbuh um jong chu kilom kasa thouvin. Kalung jong ahangin. Thenso ding hijat lah a ehbuh hi kipe kati le, phamo kasan. Ahivangin kum thum sunga KBC sunga thenso ding umlouva, amin ehbuh cha hijongle eipeh hi kipa me kati kit thouvin. A Bible chang jong ipi kisim a itiham kithenso ding ham ti chu kahemo ahi. Kaboi mama jengin. Nahchang salin kahin thenso in. Chujou chun New Lamlen kache le, houin sah lai hin, lhah ding jong ana kivangin, gop ding jong akivangin, ahivangin, agang lama thenso ding khat aumin, hichu ehbuh mama hin. New Lamlen houin a iche uva, crore 6 le keh a houin isah khu, che leu hen. Anoi langa khu ehbuh umin, achunga jong umin, kot chung khu veleu chun kamin kijih ding ahi. Jou chun Sangaikot langa posting kachen. Ahile tour kache, kache le, achaina lang thim hin, Pu Tongmang, H Kamnom a school bolpa khu, amaho khu kalhun khun, houin kai phat chu avat thimin, pung 2 don a kakihou hou hon a le, Pastor pu nahung ngal le apha e, Khulmi bazar a ka ehbuh sah kathenso te tin. Hia chu kaphei che kit lhon a, ehbuh chu kathenso kit lhon ahi. Senior khat kahi thou dan ahi. pale na kihung he jou khat tole chu chum dem ta i dip cha ahi. 2020 in office a, ahi dan dan in in tousah uvin. Development mopohna hin pe uvin ahile. Bol di jong akihe pon. Kan bol u chu ipi ham tile alu ju ahung hi in. Ningkum laiya pastor pan jong maina asap sap jeng mai te hin. Alu hi kapu uvin, Thuyang vai chu langa kapu uvin. Bolero pick up hoa khu kipu ahin. Kei chu alu mahajon pa dan a chu ama langa khu katou ahin. Anung langa hi asulha ding mi thum toh kache u ahin. Vai chunga kajoh uvin, kajoh chai u hin, pastor pa in, Chalva a chesuh uvin, Chalva hin, KSO sports amin mi tam ding ahin, chelou chun tamtah najoh lhah diu ahi tin. Kache uvin ahile, kalhun u khun sports abol uvin, lampi a hi gari kangah uva, kei hin mi jong kihetsah lou ding kati ahi. Sangkhol se dehduh, von se dehduh a kim, alu joh a kiche chu. Kakitun thip ve le, mic in thu ahin phong uvin. Hello, hello. YouTube ma thusei pa, Pastor Lonkho. Alu joh in ahung e. Hijeh chun organic alu ahin. Kichoh cheh u te tin ahin phong tauvin. Asunga chun kaphun in, ipi khoh tah a chu kiphong ham. Don lou lou bol uve ta kachuti phun jeng le. Chomkhat jou hin mic ahung ging kit in, Pastor pu, sahlanga office lam a hin kamu nom uve, hung kaltou vo ahin ti kit uve. Kaga che in taona khat imansah uvin. Chuchun mic na sam ho koma chun ipi khoh tah a kamin naphon u ham tia kasei le. Namin nakiphon jeh a sel themkhat nakijoh lhai bou e tin. Chuti lou le koiman alu imacha ding kiti lou e tin. 2022 kum in Neihsil veng a posting eisol uvin. Kache ahile, bu khat asa uvin. Sah chai le bu khat akoi uvin. Kalunghang a tuchan a kadonpi lou e. Alou thei lou a kole thin sung ngai kit ding ahin. Ahijongle tulang hin aboi tapon. Ajeh chu Bible chang jong kinei ahitai. Singana tah chun kibang be lou ahitai. Itahlang nom u hi, Pastor kimkhat hi chele vale na jong hi, kin chom chom, kin jouse hi atheng hi thou ahin. Thi ni man ni jong chu thil loupi, kin loupi hijongle. Khatvei vei le Jubilee, mougop moulhah ti ho jong hi ingaisang nau umin. Hiti ho hi koi jouse chang jou behseh lou. Hijongle Pastor pa chutabang achan jom jing ding kakineppi khat ahi jeh a chu kaga phon ahin, Pathen in ama jong mangcha intin, alhatna gam, aumna gam hijongle Pathen in nasatah in manchah ding kakinemin. Kei jong ka first posting hi Singngat ahin, Singngat muna hi kahung seilet ahin, kahung seilet dan jong hi hoilou ahin, ka beri chepna, ka acha guhna gam ahin. Hiche laiya chu Pastor la ile sol u ahin, masapen a lenga Reverend Ngamjapao vin ihung thah in, ithah nia hi Reverend Ngamjapao akile tan. Pastor quarter a hi koma le, khomi ho chu khat khat in hung uvin, upa khat chun, ihung ve in, "Onkho, nang hi Pastor la hitai tiu chu la," ahung ti. Hichan geiya chu tahsan kichang lou ahin, iumna muna hi ahahna jong umin, jongle Pathen in lampipi agongin, kei jong kaumna mun chu kaseiletna mun hijongle Pathen in thil kidang abolna jong kana toh in, Pathen jal in, chulai houbunga Pastor pa jong nasatah a, ama a kona jong thil loupi kimu ding jong, kei le Reverend Lamkhoibin a konin jong kakineppi thu hon jong, chule support ibol diu thu jong chu neokhat kaga seinom ahin. Keini jong jing le program chom chom kanei lhon jeh in ijam ati a, jing jingkah neina mu lou uva ahile ajam e neiti lou diu. Ache lhon ahitai neina ti diu ahin tin. Chuchun kache nung lhon teng jongle nataonauva neihin kop jing uvin. Waterproof umin, bulletproof umin, windproof umin, chonset proof umlou jeh hin, Pastor ho jong, houna tong ho jong, tonsotna hat hat jing ding, tonsotna lolhing jing ding tina jong hi behseh ji lou ahi jeh in, houbung mite taona hi kingaisang jing ahi, ti jong chu kahin seinom in ahi. Ipi jongle kipa thu le jat chom chom a kahoulimna neokhat hichan chu ga koi inge kating. Tuni jan phat hin Pathen thu simdoh tin, isimdoh diu ahin, Philippi lekhabu sim hitiuvin. Philippi bung 2-na chang 20 le chang 7-na hi isimdoh diu ahi. Banner a thupi kitah hi camp sunga class dunga jong kasei japjap tauvin, mipi a dinga hin hiche hi hin min patda mai inge kating. Kana sei u chu ahile, chonset hi, thina hi, ajam a jam tho ding jong umin, a-ot a otdoh tho ding jong umin, adel a kidelpi tho ding jong umin, chi thum ahin, hicheho chu kana seisau hitan. Tuni nilhah lam ahin, Philippi bung 2 chang 20 le chang 7 hi isimdoh diu ahi. Keiman oging in hin sim inge kati. Nanun, nakhan u, nakhosah dan u chu Christa kipana thupha toh kitoh poupou hen. Chutichun keima hunging hung mu jongleng, ahiloule um hih jeng jongleng, naumchan u lhagao khattah a nadindet jing uva, lungkhat tah a kipana thupha ginchatna lama kisehtana naum u chu janange. Pathen thu isimdoh hichan chu hihen lang, tuchung program a dinga sermon achaina hitoh lhonin ken jong kipa thu Pathen henga chomcha kahin seinom in taona nei ute. Pakai, navangbohna kachan jeh uvin, tujan phanin nachate ho kakiloikhom nau kasujom thei jouvin, thinglel pum, lhasam pum, chamkimlou puma hung dingdoh nacha keima jong Bible chang neipen kasimdoh ho hi kei ding le kasopi hijat dinga lhagao le tahsa kitilkhouna pan theina dingin, Lhagao Theng thilbol theina ho jouse hin ngaicha in, eihuhhingpu Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. Nun le khan kipana thupha toh akitoh poupou ding hi Bible in eideisah uvin ahi. Philippi lekhabu hi Paul in jail a aum petna ajih ahin, pam lama um ho atilkhou ahin. Tulai a hi pam lama hon jail sunga um ho kitilkhou ahin, Paul vang ahile ama hi jail a kona, songkul a kona pam lama um ho chu ana tilkhou ahi. Hiche laiya tilkhouna hin, nanun nakhan u chu kipana thupha toh kitoh poupou hen. Hiche chu ahile kalungdam intin, hiche chu Pathen loupina ding hinte tia hi ana tilkhou ahi. Nun le khan iti tengle kei jong kachamkim pon, kalhing pon, ken kaboldoh khat le ni neocha cha um jongle ka insung mi abol lou jong ana dimset kit jin. Pathen thusei jong hi ahah cheh, ahah cheh in, in ijo lou tamtah um, ijo khat le ni ho jong insung min jou kit lou, hitobang ahi jeh hin, abang tengle Pathen thusei ho dingin jong kiphatlam lou thei akihi ji pon ahi. Hin tujan hin jo khamkham in nanga dinga jong, keia dinga jong, amaho dinga jong, agomkhom a dinga ikitilkhouna nom u ahin. Nun le khan iti tengle jat chom beh a jong seithei hijongle tuni hin social issues, ahilou jongle social concerns ti ho toh hin isei beh nom uvin ahi. Tekahna bangin abang tengle houin ikai jouvin, inlang ikile tengule ni ana lhum jitan, kho ajing go jitan, hiteng chule ilight u ana che ji pon. Light chu a line khat kila, langkhat kila lou ahi jeh chun, ipi ibol uvam tile Bible jong koilha lou laijin light igu jiuvin ahi. Bible koilhah masanga hi light iguh pauva insung ilut nau jong um ji ahi. Hiche lai houbung mite thua kasei hipon, Kukite society, tulai i society dinmun uva isei u ahi. Abang tengle light ilauvin, meter hi mun choma ikoi uvin, rice cooker hi meter jaolouva lut ding idei uvin ahi. Hiti hin, langa hi a meter hi lineman ho ham koi ham khat ahung vet a le avet thei ding, amavang line chom beh a hung ding, aboncha hi legal ahilou jongle lam chom chom a electricity lam popo hi achom a um ding hi idei uvin ahi. Hiche ho jouse hi eiho gel hin chonset in jong aumpon, nun le khan hoimon jong ila pouvin. Ahin adihtah a chu nun le khan dihlou ahi. Kipana thupha toh chondan toh kitoh lou khat chu hi ahi. Ahin eihon ibol, ibol, ibol jing uvin ahi. Abang chu ipi ti am ti ahile, police hon helmet kikhuh uvin ati hin, eiho chun Pallel a iti helmet kakhuh ding ham, Lamka iti helmet kakhuh ding ham, Moreh a iti helmet kakhuh ding ham, police jong chu voh ding ahi tia kila ahi. Hia chu gari neo itol uva jongle kigalvetna police ama le thinglhang langa kivel ahi. Amavang hiche chu Christian te nun le khan kimudoh lou ahi. Abang chun ahile license, driving license nanei ding ahi tia government in jong thu apeh ahi. Rome bung 13 a imu dungjuiyin government hin tahsan faith, Christian ihi talou diu ahi tia thu asei ngal louva ahile, eiho kihinsona ding le eiho kivenbitna dinga thu le la vaihomna nei ho hi Christian ten jong hoi diuva ijui diu hi Bible in eihil u ahi. Amavang chu gari achoh jongle, hiche a gari chu a number umlou kichoh loi, number 2 a kichoh loi, ahilou jong hoilam khat na chu gari number neilou loi, gari lekha neilou loi, ahivanga chu amanu amapa chu Christian kahi tia hinkho iman nau hi aumin ahi. Mi kimkhat chun ka upau police officer ahi, kakihetpi hi ADGP hi, DGP ahi. Hijeh chun kanop nop bol jongleng eihuhdoh jou nante tin hinkho imang uvin ahi. I u inao khat forest a officer ahi jeh ham, i u inao khat bank a officer ahi jeh ham, i u inao khat chu, inam mi khat chu police lama line chom chom a officer ahi jeh a chu, eihon inop inop uva thilse ibol uva, aboi a le ama kiphone nante tia pan ilah nau jong hi aumin ahi. Imphal a kaum laiyin mi khat toh bike in kalhai lhon in ahile, keini jong chu hiche gari lekha ho le helmet ho chu kimsel in kajao lhon pon, ken katoh lhon kalhai lhon ahile, police hon eina kham uvin, helmet umlou jeh chun eileusah got tauvin. Kanunga toupa chun common sense aneiyin, Pi Doungel natha bene, Pi Doungel natha bene tia suhno touno thol eilhadoh lhon in ahi. Abang tengle official inei hon ahet phah lou, ahivang amaho mina hi thil chom chom kisei ji ahin. Ningkum kum masa chu lockdown ahin, lockdown a Home Ministry a kona order soh chu koimacha potdoh lou ding ahi. Gari jong pot lou ding, imacha potdoh lou ding ahi. Essential service ahilou le pot lou ding ahi ti ahi. Amavang, eimite vang chule pot lou ding chu ithang u atomin, officer khat iphone uvin, ama chu line ilahsah uvin, iche teitei uvin ahi. Amavang hoi diuva ivet na le hin, nun le khan ho hi kipana thupha toh kitoh hinam ti hi tuna hi vettoh thei dingin ahung umin ahi. Hijeh chun tujan phat hin, nanun nakhan u chu kipana thupha toh kitoh poupou hen ati hin. Eihon chu hi nun le khan a jong kila behseh lou, kipana thupha toh kitoh ham kitoh lou ham jong kihelou hitia hi kium a, abang tengle traffic point a hou lamkai ho jong traffic police ho toh kikinel a kikinel jong um ahi. Abang tengle lamkah tuikah min eina kham a, gari acheck ngai thil tamtah jong um ahi. Kei vang tuchan hin kahampha in, gari katol a le police hon eina kham jiuvin, mun tamjo a hin, Pastor pu hi sol taute ti hi, mun tamtah katun, kakipah in ahi. Amavang hiche chu keima in, kajohsah a hiche jeh a chu keima hin, ima jouse legal compliance ho, imacha gel lou a kaum jongle kadih kit lou ding ahi. Ngailut kachan mana chu keima in, hiche nun le khan chu kanop thap thei jong hideh lou ahi. Hijeh hin tujan phat hin social la ilhat dan u hi, mihon hiche pa khu traffic police toh kina e, VDF pa toh kina e, ahilou jongle khuti e, khati e tia helmet akhuh poi, ahilou jongle agari khu number 2 ahi, ipi ipi ahi tia asei a akisopi ding hi, Christian te nun le khan toh akitoh ding hi tahsan aumpon ahi. Hichu khatna in ikoi nom uvin, abana hin, tulai a keiman statistic collect kabol a kamu dol khat chu ipi ham iti ahile, eiho society le Manipur a hin thil khat aumin ahi. Hichu human trafficking ahi. Mi abang hin miho hi akihoupi uva, gampam a hi mi akihoupi uva, hiche lai lah a chu amahon commission tamtah tah aneh uva, lha gup tobang hi amahon lo asan diu, asan u chu amahon aneh lou ding, hiche lai chu thil chom chom aum ho jong hi iheuvin ahi. Bible ivet uva le hiche hi Christian te bol ding ahipoi, Pathen houte bol ding ahipoi ti jong chu iheuvin ahi. Amavang eihon sum dei ihiuve, koiham sum deilou, kei jong kadei hi, nang jong nadei hi. Amavang nun le khan, kipana thupha toh kitoh louva, ipi hung kibol ji tengle hin, Pathen lungdei hideh deh lou dingin kagelin ahi. Khatvei lang chun ICI Secretary Churachandpur a khun NGO ho tamtah toh hiche lai mun chun seminar, workshop akibolin, kei jong resource person khat in kagachen, presentation kaganei jin, adang ho a kona kingaidoh chu ipi ham tile human trafficking hi eihon ihetdoh lou vang uva hi i society uva hi dimset ahi, akap amau dimset ahi ti hi aumin ahi. Amavang hiti ho jouse chu vettoh chet leu hen, Christa kipana thupha toh akitoh louna ho aumin ahi. Hiti ho jouse hi kimkhat vang chun akhoh poi, akhoh poi, ama dinga hung katoh in, ama dinga hung katoh in, kei dinga hung katoh ahi ti thei ahi. Amavang mihem a kivei, human trafficking kiti hi Old Testament khanglai a kona deadly against, Bible in nasatah a ama le Pathen in nasatah a ajahda khat chu ahin. Tukhang in vang eihon hiche hi chonngaina dan in inei uvin, bol nom nom bol thei dan in igel uvin ahi. Hicheho jong hi Christian te dinga kipana thupha toh kitoh a nun le khan ichondan u hi hung hilou dingin imu thei uvin ahi. Tua tekahna bangin tuhin isei jouse hi kei insung jong atongkha in, kei jong itongkha in, nang jong natohkha maithei ahi. Amaho jong atohkha maithei ahi. Drugs abuse. Nungah gollhang tamtah hi class 7, 8, 9, 10, ahilou jongle 12, BA, MA sim tamtah hi drugs a kibolbai tama tam ahi. Ken Kuki Student Organization ho toh Churachandpur a kakihou khom uvin, interaction kanei khom uvin. Hiche interaction kanei nauva kasei chu adang ahipon. Church a hin society a reality akimudoh jou poi. Ajeh chu church a hi pastor pa jong kei jong kaloinu toh kakiphun a jongle, kiphun ponte, hui ni chi de kati ji ahi. Ahilou jongle ka insung mite toh thil ahahsa sei ding le, hiche chu olsei ute, hun kai kachi de, hun kahung kikhen phat le sei taute kati ji ahi. Midang jong chutabanga chu boina hahsatna ho jouse ahin dalhah a, aphat thei chana huhna kium ahin. Ahin society sunga itobanga hinkho kimang ham ti hi akimudoh poi. Amudoh hi koi ho ham tile police ho le civil society organization ho hin i society u phat le phat lou, houbung member ho ichan geiya pha ham phalou ham ti hi amahon ahet u ahi. Hijeh chun eiho jong hi i umna mun uva hin itobang bang ham ti chu houbung hin akimudoh pon, houin a kona home visit iche jongle tampi kimudoh jou pon, houin a sermon ibol jongle tampi kimudoh jou pon, amavang chu CSO hon tamtah tah amu u ahi. Churachandpur a jong Mang Taithul in khatvei chu ama Hornbill a chun ahin soh in, Churachandpur a Lanva vadung lei noidunga mi tamtah drugs a kibolbai tamtah ho jong imu uvin ahi. College kai ho jong chun apen u, hiche apen u hile asunga hi lou la ai, ahilou le khamna thei tamtah hi ajelut uva, anam kija talou. Hitia hi tou uva lecture angai uva, chuti kham jeng jong asei uvin ahi. Ivet uva le hin, igamsung uva, ichaloh dan u, ineh ichah ho jouse u hi ivet uva hile, igel sang uvin ana se tan ahi. Ihet sang uvin ase in, inun ikhan ho hi, chate naote le khangthahte tamtah hi, alhun nau, achena mun ho hi, non-Christian lah jeng ahin, non-Christian hon avet teng ule, nun le khan hi, Christian ho nun le khan ahilouna tamtah, ahin mudoh jiuvin ahi. Hijeh chun tuni jong hin ilah uva hin veleu hen nun le khan pa hi ichan geiya hi iboipi uva, ichan geiya hi dih a dihlou ham ti hi vet thei dingin aumin ahi. Peter chu jingkah in cheng khat cheng ni kana minphah in, solchah or seijui Peter chu Jesu Christa Gethsemane hon a amat u chun Peter chun galkang in ajuiyin, mihon, nangma hi Jesu nungjui khat nahi e. Nakivon dan, napao dan, nachaloh dan akilou e, atiuvin. Aman, kahipoi. Adong kit uvin, nahi mong mong e, kahipoi. Adong kit uvin, nahi mong mong e, naumdan in nakilep lep vangin naumdan hi Jesu nungjui nahi tin adong uvin. Ama akilepchah khen ahi. Kipa umtah khat chu Peter chu iti akilep vanga anun akhan chu Christa kipana thupha toh kitoh ahi. Halep ma, kilep ma, kei Jesu toh kakihe khapoi, Galilee mi jong kahipoi, imacha kahipoi tia akilepna na vangin anun akhan chu mihon ahetdoh ahi. Eiho hi, iki gospel sahna na vanga, inun ikhan hi koiman amudoh joulou ahi. Hiche hi Peter hinkho le eiho hinkho akikhehna khat jong aumin ahi. Ikihoulim uva jongle, ikihoulimna dan ho jong hi aboi thouvin ahi. Kei jong ka-o angaipon, kakamcheng lhah ho jong angaipon, kathusei ho jong hi anatna na jong tampipi kaseidoh ahi. Abang tengle, pastor ho dinga jong kakichih theina diu chu, pulpit na, thuna, lana, ahilou jongle jat chom chom in thu akisei nom in ahi. Ahivangin pulpit na kona mi hi gotkhah teitei ding akiti le, akigot khapon, akigot se in. Amavang lhagao thu iseidoh le, lhagao in mi asuhkhah tengle, adam in ahi. Mi abang hin pulpit na kona ham hoilam khat a kasei khat lhadoh teitei hi akithanom in ahi. Chujongle eiho ngaina iti ding ham, eiho chepi khat chu, ani khongai tave ta, kan houpi ni ni chu ahinkho asuhmil lou ding ti hi, eiho kiphaosahna, midang pao kitho le, eiho kiletsahna ahi. Hiche tobang hin ium uvin, ikimuto jongle, ikampau u hi, nadam hinam, hoilang che ding nahim, ti sangin, nathi hitam kiti nahung vahdoh kit e ti ho hi, iuva ahi. Namitko thuh dan jong chu, ahe hol thei ahi tia, sei ho chu ki ahi. Ahivangin veleu hen, hiche chun thilpha apohdoh lou ahi. Inun ikhan u chu hilai a chu kimu ahi. Market a iche u ham, ahiloule Moreh a iche u ham, ahilou jongle meeting a imu ham, ahi tengle, ipao dan, isei dan ho jouse u hi, ikihoulim dan u hi ivet na le hin, Christa kipana thupha toh akitoh louna hi, adim adim mai ahi. Abang chun, thutah ahi ti popo le kisen ahi. Thutah hi kangcha jong kisei thei ahi. Thutah hi ngailutna neitah jong kisei thei ahi. Ahivang eiho kihou uva le atah ahi tile, pohthe thua sei teitei ding, mi gotkhah teitei ding, changkhat tabanga, ipi ham khat lhah teitei ding, khatcha le a thusei hi, ahat aching dan a ilahna jong um ahi. Amavang, hiti langa chu ilah vang uvin, hoitah ivet na le, Christian nun le khan dinga hi dihlou ahi. Adihlouna um ahi ti chu, iga tahlang nom un ahi. Miho chun asei uvin, Jem Paopu in 2017 chun New Lamlen a minu mipa camp in kana kou un, ama houlimna asei a chun, Israel mite chun, anu apate ho chun, achate ho hi, amaho hi phatthei boh jeh uva, Pakai in phatthei naboh hen, Pakai in naching hen, Pakai in nachunga maivah salvah hen, Pakai in nalungset hen, hiti chun nanga dingin Pakai in chamna napeh hen tia hi, phatthei aboh jiu ahi ati ahi. Eiho nute, eiho pate chun, nadonthi nahi ham tia akiu ji ahi ati. Ivet na le chun, hiche kamchang kilhah chu, Pakai in phatthei naboh hen, Pathen in phatthei naboh hen tia kisei toh, akiu toh, kase tamtah kilhah khum pa chu, veleu hen. Aha, aha ahi. Ajo chat chun, inkote ho Paite pao hidam khat a WhatsApp ma, numei khat in, nute nikho a thusei, akimu in, atahtah asei ham, film asei ham kahepon. Chapa khat hi nasatah in ahung boi jin, aboi phat in apa koma, "Congratulation, hepa," agati ati. Ipi jeh ham tile, apa ham anu ham chu kahekhel in. Hiche apa chun, hiche achapa chu aneo laiya, "Nang hi naji nei tengle genthei teitei in," tia asei ahi ati. Hichun kagenthei tan, nathusei alhung tai, "Congratulation," agati ati. Abang tengle hin, minu mipate a kona jong, insunga hi Christian nun le khan kijildohna ding hi, insung ahin, amavang insunga kamcheng kija hi, angailou nganchang hi ahi. Hiche angailou nganchang nun le khan, ahiloule kamcheng kijana chapang hung khanglen chu, kholaiya ache tengle akamcheng chu ngailou ahi. Mun khat ahin, minu khat le mipa umin, achapa lhon hi hoitah in asem lhonin, chuteng le ama hi lekha jong asimsah lhonin. Khatvei hi apa toh khol ache lhonin, dukan a thil acho lhonin, ahile, dukan neiten sum anleu hi atamjo tan. Achapa hin, "Hepa, atamjo le iga nungle a phalou ham?" atile, apa hin, "Boi, ahetlou diu ahi, nungle jong angai tapoi, hiche kichoi tate," tin ahin kichoi lhonin ahi. Khatvei anu toh airport a ticket lana che lhonin anu in, "Boi, tuni a hi nakum andoh uva le kum lhomcha nakisei ding ahi. Alhom a nasei le ticket man hi akeh khat hi free hi ding ahi. Hiche akeh khat free a chu nehthei kichoh ding ahi," tin anu hin acha chu ajol in ahi. Ticket alah lhon phat in, andoh uva le chapang chun akum chu lhomcha nakisei in ahile, ticket chu half free ahinbolpeh uvin. Hitichun ache, ache tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin police hon hiche minu le mipa chu phone abol uvin, telephone abol uvin, "Nachapa lhon hiche hi ham, amin chuti bang bang chu ham?" tile, "Henge, achutia le hung lhai loi lhonin, ama hi kikhailih ding ahitai, amel namu nom lhon a le hung lhai loi lhonin," tia hi ahinkou u ahi ti. Police hon ahinkou phat chun amani jong police station adel lhon a le, amani hin police ho akinelpi lhon e, "Kachapa lhon hi lekha kasimsah lhon a, hoina kapui lhon a, phatecha kakhoukhah lhon ahin, hiche mong mong thina ding geiyin chonset bol ponte, dan sukhel ponte," tia hi asei lhon ahile, achapau chu ahin puidoh uvin, achapa toh chun akihousah uvin ahile, achapa chun, He pa, he nu, avaigei tai, ajeh chu insunga nomtah in i um uvin, kapa in min ahetlou le akhohpoi ati jeh in, ken jong min ahetlou jeh a chu sum le pai ho jong guh thei ahi, bol thei tin kahin tou bol in, kanu in jong jou eiseisah in, jou sei thei ham tia kahin sei, kahin sei le tunia hi thina chan gei kalhun ahi, nom mosal hon hih in, nangni nun le khan keiman tua kachon kachon a la kathi lo ding ahi tin asei e atiu ahi. Hijeh chun abang tengle nun le khan iti ho hi mun chom chom a houin a pohdoh dinga ilah vang uvin, nun le khan iti ho jong hi eima i insung i umna muna nun le khan adih tengle houbunga hung dih a, houbunga dih tengle aban dih dan in aumin ahi. Reverend Prem Vaiphei chun aseiyin, nampi sem ute tile isem jou lou diu ahitai. Chule houbung sem ute tile hin isem jou talou diu ahi. Insung sem diu jongle hin isem jou lou diu ahi. Amavang eima eima kisem leu hen ikisem jou diu ahi, atin ahi. Hichun eima eima nun le khan ikisem tup jou tengule aban aban a ahung chal ding chu ikinepnau ahi. Tulai jong hi ivet uva le hin speech, thusei lasah lang ikamcheng uva isei u hi achom ahin. Facebook kahepoi, WhatsApp kahepoi, ami jouse hi itobanga i um uvam itia le, eitoh mitoh akoi hijongle hin ichom behseh a kium talouvin, mi jouse hi journalist dan a kium ahi. Tuni lha ipi thu soh um ta, ngai ngai jeng, ipi ka post ding ham, ahilou jongle nanop a le Thangtingmol a hung ikitham ding ahi ti ho tobang. Ipi pi hi dimset ahi. Ivetna le chun mi kichatna hipon, ahilou jong ithusei u chu, igam u chu i-itlounau hipon, ichondan u, inun ikhan ho le isei ho hi kipana thupha toh akitoh lou tam ahi. Hiti ho jeh a aboina jong che son son thei jong adimset in ahi. Tutua idinmun u chu ihesoh helouvin ahi. Sarkar a jong iheuvin ahi. America tahtah, Delhi tahtah, hoilai hijongle min Prime Minister Modi jong chu alim ahal ahi. Donald Trump jong chu alim ahal ahi. Mun chom chom jong min alim ahal ahi. Kiphinna bol ahi. Koiman amat lou ahi. Ahivang tutu idinmun hi chu chu hilou ahi. Ahilou vang chun eihon ithusei ilasah ho hi akhoh cheh, akhoh cheh in achen ahi. Hijeh hin khatvei la chun mi khat in eihin phone in, ahipoi, Pastor pu, KBC ho jong hi social media tam hung kithem chuh uvin tin asei in ahi. Ahivanga chu social media tham a thusei lasa chu KBC mong mong ahi ti proof na jong aumpon, ama chun ahithei le houbung a kon hin hung kikihil hen lang le pha dem tia asei thu ahi. Veleu hen hitobang hin ilhat dan ho, ithusei dan ho, ikimanchah dan ho ivetna le hin kipana thupha toh kitoh lou ngan in akium in, hiche hi tuni in vangset um in, aga jong vangset um tah ahi ti chu itahlang uvin ahi. Hiche banjom a hin action ibol ho jong hi veleu hen kipana thupha toh nun le khan ho hi kitoh lou dimset ding ahi. Thil dang tampi kisei jongle seithei ahin, hijongle example neokhat, New Lamlen a kaum laiya kasei jing, chule mun chom chom a jong sermon a jong kasei jing khat hin le sei inge kating. Hoina kana sei jing chu, nute pate ho, tribal market na hi mecho a nache uva ahile, iche uva ahile, ahithei chan in me man nel pou te, tia hatah a kana sei ahi. Tribal market a jong khu alha, alha ahi, abang tengle kache jeh a, me joh ho khu taona khatvei vei kaga man teitei ahi. New Year ahung hi phat le kakimanpi a, kum kim kikah la kiche kit na, chule Christmas kon tengle taona kakimanpi in. KBC le KBC lou thum lou. Hilai a chu koi houbung hijongle, tribal market in tribal ngan hin atamjo chu. Hilai chu taona kakimanpi ji hin. Hilai a kahin mudoh chu, ahinkho man ho chu tampi akimudoh in. Hijeh chun houbung sunga chun, ahithei a le me choh phat le nel pou te. Amahon, hiche ima kaithil a agalah son u ahin, ahilou jongle, Chajang langa kona ahin lah son u ahin, ahilou jongle, Sadar Hills a kona ahin lah son u ahin, hiche lai a khu cheng khat cheng ni tong adel u ahin, lungset tah in midang in nel jongle, houbung mite, Christian ten, me man nel pou te, tia kana sei ahi. Thil nel lou beh ding itiu ahipon, nel ding le nel lou ding hi themkhat khekhan thei ham ti thu ahi. Eiho a chu, ipi um am tia ahile, dukan thupipi, branded thil kijohna, Adidas kahepoi, ahilou jongle, achom chom kahepoi, iche uva le, ijat man ham, 5000 chet kipe ahi. Amavang chu ankam lom khat ijat ham, cheng 3, cheng 2 a neipe tang o kiti ahi. 10000, 10000 man hi akinel ngam pon, cheng 3 a ka ankam lom khat johnu chu cheng 2 a kinelpi ahi. Cheng 1 inel nauva hin abang le sot tahtah iding den uvin ahi. Christian nun le khan toh kitoh dingin katahsan pon ahi. Akitoh jo ding chu ipi ham tile, cheng 3 ahi, tile cheng 5 peh a kilah dan to, ti thei ahi. Hiva chu ankam lom khat a cheng 2 2, lom thum cheng 6, chu cheng 5 dehlhah tete ngai ahi. Cheng 5 dehlha chu me choh them kihi. Khat le ni jong chun me choh a kache ding, hung o, insah nu hung o, hung o, me kachoh thei ahi. Achu kikhol khol a insah nu chu mi deh hat ana hi. Me man deh hat ahi a chu khat in jong aki hire ji. Hiche tobang hin amavang chu ankam chu lom khat a cheng 3 ahi a, lom thum ichoh uva le cheng 9 in, cheng 9 lah a chu 10 ipeh a idalhah le kichai ahi. Heno, 10 ahin ati chun koi jeng o, anong jong um ponte ti thei ahi. Hiva chu 10 ipeh uva cheng 1 an le ding chu ingau ahi. Khat nu ani apon jouse amai chai kei khat cha le mu lou. Achaina ankam lom thum ilah nau cheng 1 ale ding anei lou jeh a, pati khom cheng 2 man khat ikilah u ahi. Ahapna in nanei lou a le tia idalhah u ahi. Ivetna le hin ime chohna dung uva jong hi ikinel dan u, mi ideh dan ho hi, cheng 1 cheng 2 makhai sikia hita hi, genthei hahsa ti mai te, me joh ho chu eisanga hao jo jong um nante. Amavang alhangpi a sei dinga chun, amaho gasei dinga chu gunoi meinoi a genthei tah a bol ahiuvin, abonchan kei ajoh jouse khu choh u jong leu hen, ijamatin ichoh chai lou diu ahi. Cheng 1 cheng 2 gadeh deh jenga, kinah nah jenga, bazar a min koi tenge kinah khu tia an vet vet hi, nun le khan dih dingin tahsan aum pon ahi. Hiche laiya itobang um ding ham vang kahepon, Imphal a kium ahile, mihon me hung joh jiuve ahin. Tun Churachandpur le jong khun me joh hung jin ahi, in in a hi, door to door a hi me joh hung in. Me joh hung phat le me joh ho khun, abang bang le me joh ho jong hi theida umna jong um ahi. Me nadei uvem mo, tile kadei hih uve, sagop kapoh e, kadei hih uve, ngagop kapoh e, kadei hih uve, kadei hih uve, ti jou a thum vei leng isei jou vang chu sei tete jong um in. Abang teng le lunghan um. Amavang hiche chu hilou beh a jong abang khun, min genthei tah a me hung joh ahile, kivetpi a, sagom hi ijat man ham, selai ijat ham, 500, 400 neipeh ding ham tia kinel pai. Nanop lou le kinung choi o, ti e. Kiletsah tah in a kona me joh ho ana kihoupi hi aum nom in ahi. Kei vang chun chuchu ahithei chan in bol pou te, me joh ho hi in a hung uva le hung sung lhan lut ngam lou ahi. Inu nom mo, ka in nom mo seh su jong le mi mo lut lut nom lou ahi. Ka ne ne ti hung lut no, tui lum don no, tui vat don no, bu me ne o, cha don no, hoilanga hung kon nahi ham, itobang problem nanei ham. Ivetna le ap deh duh jong um ahi. Cha thum kanei jin, ka jipa um tapon, ti jong um ahi. Hijeh chun hiche tobanga in muna me hung joh ho jong hi, abang teng le ana khuto ding, ana hepi ding, ana kithopi ding sangin, hou kitah houva nungsol ding hi ilungthim a apeng nom in ahi. Amavang hiti ho jouse hi veleu hen, Christian nun le khan dingin tahsan aum pon ahi. Hijeh chun tujan phat hin Philippi lekhabu a imu chu, nanun nakhan u chu kipana thupha toh kitoh poupou hen, ti. Lou lho thingpo ibol u jongle kipana thupha toh kitoh ham kitoh lou ham kihelou ahi. Ursa lou nga nga itoh pou le ikipa u ahi. Ursa lou na jouse jong kipana thupha toh kitoh lou ahi. Hiche laiya pulpit hi kadei man in kiput ing kating, ursa lou chut chut in, Leisil venga kiput ing kating. Pastor pa le deacon board hon in del u hen lang ipi dinga naguchat ham tile, ursa lou nga nga katoh ahi ti lang dih ding ham? Dihlou ding ahi. Ursa lou na jouse inop nop ibol uvin, hiche i ursa lou nu chu Bible chang khat ipan khum uvin, hiche chun mi toh ikinel uvin ahi. Amavang hoitah in gel leu hen, conscience, eima lungthim a intuitive knowledge, Pathen in lunggel theina, sekhan theina eipeh nauva kona ivetna jongle, Christa hinna thupha toh kitoh a nun le khan inei diu hi aumsa um in ahi. Moral law, Hindu hon jong hiche apha hi ase ti ahethei uvin, Muslim hon jong hiche apha hi ase ti ahethei uvin, atheist, Pathen aumpoi ti hon jong hiche apha hi ase ti ahethei uvin ahi. Hiche tobang ho jong hi eiho sanga them jo jong, loi le gol, hou chom chom ho aum uvin, a Christian te athemmo pen dan a i um teng ule lhaset um ahi. Election ahung um a le Christian te umna jouse capture, non-Christian ho umna jouse abon a hoitah chelha ti jong um thei ahi. Hijeh chun tuni hin ibonchauvin ngaito utin, kei jong kachamkim poi, kei jong kajo lou dimset ahi, ha gel a kakigel a, ha move a ka move, kakihambolna tama tam ahi. Hijeh chun ibonchauvin eima eima hi kihambol utin, inun ikhan ichondan u hi Christa hinna thupha toh akitoh poupou ding hi Pathen in angainom a, Pathen in adei ahi. Hijou teng chule Pathen lunglhaina ichan diu ahi ti hi tujan phatna kitilkhouna nom u ahin, iseidoh jouseu ibonchauva dingin Pathen in phatthei eibohpeh cheh tauhen.